may be hungry, but we can manage our hunger. Sure. Shema. Wetin happen? Go dey with your girl now. You say she need you like this. I swear. There. Omo, as I dey like this now, wetin that girl need, I no fit give her o. I no strong. Sure, you no prepare yourself again now, Shema. Your girl need make you cuddle her like this. Una do una things, Buki. As I no prepare myself, you dey want me? If you no dey in the mood, I go put you in the mood. I get something for you. Eh? No worry. Okay, okay. Jesus! Take am, make you go dey with your girl. Jesus. And this na Vega my problem, na Vega matter. Guy, mayo clear you. I no dey the mood o. No be juju be that. Take your Vega. Yesterday, me and my girl dey already plan am say if I no fit dey with her, you go dey with her. Eh? Yes na. What type of plane is this? Are you na my blood? So wetin go dey there now so? You go just go there now for inside the room, go meet her for inside the room, eh? Make you go dey with her. So, Shema, you mean say one of us fit dey with your girl like this now? You, you, you. Me especially sef. Yes na. So, Shema, I fit go dey with your girl like this? I go lie for you? I'm permitted. Yes na. Eh? True. Shema, you mean am so? I mean am na. Eh? So, Shema, she just dey fine so. I do okay. Shema, I fit go like this now, abi? You are permitted. Eh? Okay na, Shema, just go. Why you go one thing now? Yes na. Package awo. Go, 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 go. Eh, you matter. I got you. Shema, Shema. Yes. I want to get for you, Shema. Yes na. I want to get. Yes na. Eh? You true? So you go there to do my. Go do your things. Go. Eh? Jesus. I fit just go like this now, abi? What's going on here? 100. Ah, Shema na okay na. This work wey you dey do now, your mama know say you dey do am? Jesus. Idiot bastard olosho. So you wan chop wetin Shema dey chop, abi? You stinking poverty dirty goat. You wey never collect $1 since last year dey come. Na you wan come chop wetin Shema dey chop. Bastard. Shema. Na you wan come chop wetin Shema dey chop. Bastard. Na you do me like this? I go lie for you? Gaga to gaga.